Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe ka viral lom saboh beurita barô, nyang mana Kementerian Agama geutanyoe nyang na di Jakarta, jipeugah lé Kementerian Agama nyan, "Saya heran, di Arab Saudi ada bioskop, masa di Aceh nggak ada bioskop?" Nyan jipeugah lé Menteri Agama. Hah, jipeugah lé Menteri Agama, jeuet tabaca bak beurita uroe nyoe, jipeugah lé Menteri Agama. Menteri Agama, nyoe peusan daripada kamoe santri, ya. Bioskop. Ya, bioskop menurut pandangan kamoe nyan adalah sebuah hal yang sangat tabu di Aceh. Bioskop nyan merupakan saboh hal yang memang sama sekali tidak dibutuhkan di Aceh. Ya, bioskop nyan ata hana peureulée di Aceh, keupeue bioskop? Ya. Dum hana bioskop di Aceh, aneuk muda, aneuk miet generasi Aceh ukeue nyoe ka brat that-that lom. Ya, meutamah brat lom. Anco lheueh ka jinoe. Cit kalon jeuet. Nyang taneuk bandeng jinoe soe ramé ureuëng jak beuet ngon ureuëng hana jak beuet. Cukôp ramé that-that ureuëng hana jak beuet. Ha, apalagi tatamah peugöt bioskop. Dum hana tapeugöt bioskop, ureuëng tamah paléh, apalagi tapeugöt bioskop. Jadi lôn rasa, nyan, bioskop nyan hal nyang hana peureulée, hana peunteng pih. Ha, dak tapeugöt lapangan-lapangan keureuja, na cit manfaat. Keupeue bioskop nyan? Jadi droen hai Pak Menteri Agama, nya, nyoe hana peue, salah neupeugöt perbandingan. Nyan, hana cocok neupeugöt perbandingan. Nyan, adak meudeh neupeugöt perbandingan kan teuntang huköm-huköm Islam. Nyoe peue perbandingan-perbandingan hana pucam. Lé geutanyoe memang beutôi. Ya, lé geutanyoe taikuti Arab. Ya, rot segi agama, rot segi keumajuan nyang hana peureulée taikuti, hana peureulée. Bék hireuen droe keunan teuh. Ha, nyan lôn rasa nyan agak bangai teubacut. Ya, rot segi penerapan Islam, apa, penerapan syariat Islam, nyan patut lé geutanyoe taikuti. Mungkin-mungkin di Arab ideh enteuk meunyoe ureuëng ceumeucue, dikoh takue, alian jamaah na 5 boh watée, alian ketika di bank, ketika di azan di Arab ureuëng bagah-bagah jak masjid. Nyan jeuet tapeugöt perbandingan. Ha, tapeugah lé geutanyoe, ideh di Arab na lagée nyan, pakon di Aceh hana lagée nyan, beuna lah di Aceh lagée nyan. Aceh kon Serambi Mekah cit beuna lah lagée nyan. Ha, nyan lôn rasa cocok meuseu tapeugöt lagée nyan. Ingin tasamakan dengan Arab, nyan cocok, karena nyan adalah hal yang bersifat dengan agama. Nyan ingin tasamakan sesuatu yang hana manfaat limong pih. Bak agama hana manfaat, bak dunia hana manfaat. Bioskop ada manfaat, manfaat tacok manfaat. Ya, hana manfaat limong pih. Bahkan jeuet keu reuloh ureuëng, jeuet keu maksiet ureuëng gara-gara tapeugöt bioskop nyan. Bahkan ulama Aceh ka geupeuteubiet fatwa, nyang geukheun lé MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh, bioskop nyan hana manfaat, bioskop nyan hana peureulée. Ha, jadi nyoe peusan kamoe kepada Pak Menteri Agama, nyoe Pak Menteri Agama, kamoe Aceh, ya, hana peureulée nyang namanya bioskop. Kamoe di Aceh hana peureulée bioskop. Keupeue bioskop? Ya. Dum hana bioskop di Aceh ka brat that-that reuloh ureuëng, apalagi na bioskop. Ya, jadi hana peureulée bioskop nyan. Ya, tôb bah bioskop nyan. Ya, di Aceh hana peureulée kepada bioskop.